أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилла долуш долу хьадисан маьӀна даккха гӀерташ ду-кх вай. «الإيمان بضع وسبعون شعبة», аьлла-кх вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ийманан 60 масех дакъа ду аьлла. И дакъош вай дуьйцучу хенахь карладоккхуш, АллахӀ Деле ийман диллар, Цуьнан малайкашка хьо тешар, Цо диссина хилла долуш долу тептаршка хьо тешар, Цо бахкийтина хилла болуш болу элчанаш ахь бакъбар, кхана догӀучу къематдийнахь хьо тешаш хилар, Делан кхелах хьо тешаш хилар, и ялсамане а, жоьжахате а АллахӀ Дала кхолла а кхоьллина, шен охӀланга хьоьжуш лаьтташ, ялсамане а, жоьжахатена хьо тешар, АллахӀ Дела хьуна везар, АллахӀ Делан элча, Цо ваийтина волуш волу элча хьуна везар, цул тӀаьхьа ламазаш ахь дан ма-дезза шен-шен хенахь дарий, цул тӀаьхьа закат даларий. Бусалба вежарий, дӀадахана хилла долуш долу хутбангахь вай дийцира закат далар. И закат далар моццул деза ду дийцира вай, делахь а закат ца далар моццул чӀогӀа къилахь ду ца дийци вай, хӀунда аьлча ламаз дитина хилла волуш волчун хьал дийцина-кх вай. Ламаз ца деш хилла волуш волчун хин бо гӀо бо бийцина-кх вай. Цуьнан царна дуьстичхьана, иза ламаз дитар а, закат дитар цхьа а башхалла йоцуш, цхьатерра исламан рукнех цхьа рукн йолу дела, вай къамел мелла дацдар хьама вай цунах ца дийцина, ша закат ца луш хилла волуш волчун хаа деза-кх, ламаз ца дитина санна, АллахӀ Дела ша оьгӀазвахийтина хилар. Тахана вай дуьйцур ду, 12-гӀа дакъа дуьйцур ду вай ийманах. Иштта дакъош ду-кх, бусалба вежарий, вай дуьйцуш дерш, хӀора а вай дега чохь хила дезаш, хӀора а вай шех кхеташ а долуш, вай шех тешна а долуш хила дезаш декъош ду-кх уьш. التوكل على الله, сийлахь волуш волчу АллахӀ Далла тӀе боху ахь биллар. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إنما المؤمنون», баккъала ийман диллина берш. Баккъала ийман диллинарш, уьш муьлш бу те аьлча, сийлахь волчу АллахӀ Дала уьш хьабуьйцу-кх. «الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم». Уьш бу-кх АллахӀ Дела хьахавинчу хенахь шайн дегнаш тохалуш берш бу-кх уьш. АллахӀ Дела хьахавинчу хенахь шайн дегнаш тохалуш, кхералуш берш бу уьш. Баккъала ийман диллинарш. «وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا». Шайна Къуръан аят шайна дӀадешча, и Къуръан аяташ шайн лере кхаьччу хенахь, оцу аяташка пайда эцар бахьана долуш, ийманехь уьш совбовлуш берш бу-кх. «وعلى ربهم يتوكلون». Шайн дуьненан белхашкахь а, шаьш кхерабелча хуьлийла уьш, шаьш гатбелча хуьлийла уьш, шаьш маьрша болча хуьлийла уьш, цхьатерра АллахӀ Далла тӀе бохбуьллуш берш бу уьш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Далла тӀе бохбиллар боху хӀун ду те аьлча, иза Делан лайне дог тешна хилар ду-кх, иза АллахӀ Делера дика а, вон бен шайна хирг ца хилар. Цуьнан оьшуш хила долуш долу маслахьат а АллахӀ Делера ду. Цуьнан нагахь санна, цуьнан бух тоха лаьа шайна хила ца лаьаш хила болуш болу, цхьа зене хила болуш болу бох балахь а, иза АллахӀ Делера буй хууш, даиманна и дог иза АллахӀ Далла тӀе бохбиллина хилар ду-кх. ХӀунда аьлча луш верг, хӀунда аьлча дӀахадош верг, хӀунда аьлча бала тӀетосуш верг, цамгар тӀетосуш верг, и бала дӀаӀуьйбуш верг, и цамгар дӀаӀуьйбуш верг. Ша дерриге а АллахӀ Делехь долу дела, АллахӀ Делан белхаш и долу дела. Ткъа АллахӀ Далла тӀе бохбилларг иза мила ву аьлча, иза ву-кх тешнарг, «أن الله كافل رزقه وأمره». И АллахӀ Дела шена луш хила долуш ризкъа тӀелаьцна хиларий, шен массо а бох шена тӀелаьцна хилар, эцунах тешнарг ву-кх АллахӀ Далла тӀе бохбиллинарг. «فيركن إليه وحده ولا يتوكل إلا عليه». Цундела даиманна АллахӀ Деле тевжина ву иза, даиманна АллахӀ Далла тӀе бохбиллина ву-кх иза. Сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Ша хаьржина ваийтина хила волуш волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга шена тӀе бохбиллахьане бохуш, исс аятангахь Къуръан чохь исс меттехь хьахийна-кх цо, шен элчанега шена тӀе бохбилла аьлла. «ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون». Хьалхара аят хӀун ду те аьлча, стигланаш, лаьттанаш шен ю хьуна боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Стигланашкахь, лаьттанашкахь мел дерг шен ду хьуна. Массо а боху кхана догӀуш къематдийнахь шега берзор бу хьуна. Шена Ӏибадат делахь, шена тӀе болх буьллуш хилалахьний, ша дуьнен чохь а Делан халкъ, шен халкъо лелош долчу гӀопал хила вац хьуна боху сийлахьчу АллахӀ Дала. ШолгӀа аятангахь: «وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده». Ахь биллахьний, шен элчане боху цо, ахь биллахьний даиманна вош волуш, шена тӀе болх биллахьний, цкъа а дӀа а вер воцуш, шен чеккхе йоцуш хила вош волчу шена тесбахь делахьний, шена хастам белахьний боху. КхоалгӀачу аятангахь: «وتوكل على العزيز الرحيم», ахь болх биллахьний, массо а хӀуманна тӀехь тоьлла хила вош волчу, сийлахь волчу, къинхетаме вош волчу шена тӀе болх биллахьний. Иштта кхечу аятангахь: «وتوكل على الله إنك على الحق المبين», шена тӀе болх биллахьний, шен элча, баккъала нийсонна тӀехь ву хьуна хьо, нийса хила бош болу некъа тӀехь ву хьуна хьо. Иштта кхечу аятангахь: «فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين». Элча, хьайн цхьа ойла сецнехь шена тӀе болх биллахьний, баккъала а шена тӀе болх биллинарш дукха безаш ву хьуна ша. Кхечу аятехь: «فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا». ДӀаверза хьо царах, дӀаверза хьо царах, шена тӀе болх биллахьний, шена тӀе болх билла хьо мел ву, хьуна кхин цхьа а хӀума оьшуш дац хьуна. Кхечу аятангахь: «وتوكل على الله إنه هو السميع العليم». Шена тӀе болх биллахьний боху вайн элчаниг сийлахь вош волчу АллахӀ Дала, массо а хӀума хезаш ву хьуна ша, массо а хӀума хууш ву хьуна ша. ГӀолла аятангахь: «فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم». Нагахь уьш хьуна тӀеберзахь, дӀаберзахь, уьш хьуна тӀе ца берзахь, ахь алалахьний, суна кхачо йен верг сийлахь волу АллахӀ Дела ву алалахьний. Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш и цхьаъ бен вац алалахьний, цуьнан тӀе болх биллахьний, шена тӀе болх биллахьний, ша ву хьуна йоккха хин йолуш йолчу Ӏарш кхоьллинарг ша ву хьуна. Иштта ворхӀалгӀа аятангахьа: «قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا». Ахь ала, хьайн Дела Ар-Рахьман ву ала ахьний, цуьнга ийман диллина а ву со, цуьнан тӀе болх биллина а ву со аьлла. Бакъдолуш вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь волчу АллахӀ Дала шена тӀе болх билла аьлла шега омра ма-дарра, и Варакъа уггар АллахӀ Далла тӀе болх биллачарах хьалхарниг вара-кх иза. «قام بأعباء الدعوة». Делан дин дӀакхайкхо гӀерташ халонаш лайна цо, къа а хьегна цо, амма бакъдолуш шена дуьхьал бевллаш, уьш шена тӀаьхьа а ца бовла, шена дуьхьал бовларх, эцу балхах шек ца ваьлла иза, шех беш хила болуш болу кхайкхамах хӀумма а юха а ца ваьлла иза. Царах оза а ца велла иза, я мушрикинаш дукха хиларх оза ца велла иза, юха ца ваьлла иза, я шен юккъехь мунафикъинаш боллушехь а, цара шайн лелош кӀелонаш йоллушехь а, ямартонаш йоллушехь а, хӀетте а Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен болх Далла тӀе биллина волу дела, АллахӀ Дела шена кхачо еш волу дела массо а хӀуманах а, иза а воха ца вехна иза делахь а, шен дин дӀакхачадаран бахьанаш хьама эцна цо. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, 13 шарахь Маккахь дин дӀа а кхайкхина, цул тӀаьхьа эцу Маккахь болуш болчу бахархойша гатбина, кхин дӀа Ӏайцахь Ӏайла а ца хилла, шен асхьабашка шу дӀагӀо аьлла, асхьабаш берриге дӀа а бахийтина, цул тӀаьхьа тӀаьххьара ша а, Абу Бакр Сиддикъ царна а новкъа ваьлла иза Мадинат хӀижрате. Эце дӀаваха цигахь дуккха а цуьнан накъостий хир буй хууш хила болуш болчу, Маккахь болуш болчу эланаша и сацо дагахь 100 эмкал лур ю шаьш, и дийна валахь, велла валахь хьалаьцчина бохуш. ТӀаккха эцу замангахь 100 эмкал иза инзаре доккха даьхни ду иза, тахана цхьа эмкал, церан эмкал таханлерчу уггар тоьлларг машен хир ю, цуьнца юста мегар долуш, оццул дукха даьхни ду иза. Ша-ша и лаца гӀерташ, и даьхни шена-шена даккха гӀерташ, ша берриге ара лилхина, эцу Макки чохь цхьа а ца вуьйсуш, эццул чӀогӀа тӀаьхьабоьлхула уьш, вайн Элча, Абу Бакр Сиддикъ, вийна а, сацо дагахь а, эцу чуьра ара и шиъ ца валийтархьама. ХӀунда аьлча ара бевллачул тӀаьхьа церан накъостий хир буй, кхана Ӏуьйранаш хьа а баьхкина шайгара, шайга жоп доьхур дуй хаьаш уьш болу дела. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ царна вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и шиъ цхьана хьегӀан чохь дӀалечкъинчу хенахь, и дийцар вайн массарна а дуьйцуш хезна-кх, уьш тӀехӀиттина царна. Уьш тӀе а хӀиттина, жима охьатаьӀча эцу бухь волуш валар шен гур волуш эцу хьоле кхаьчна уьш, бертте тӀекхаьчна уьш. Амма АллахӀ Дела ма ву шен Элча Ӏалаш веш, АллахӀ Дела ма ву шен дин Ӏалаш деш. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ма ву АллахӀ Далла тӀе болх биллачарах уггар хьалхарниг, уггар Далла тӀе болх биллинарг ма ву иза. АллахӀ Делан халкъах уггар баккъала АллахӀ Делах тешнарг ма ву иза. Абу Бакр Сиддикъ кхеравелла хилла, ваьхна хилла, амма бакъдолуш, Шен синах кхеравелла ца хилла Абу-Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна. Цара хьалаьцна Делан Элча вена кхоьруш, син сагатдеш, гӀехь воьхна хьаьвзинчу хенахь вайн Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх цуьнга: «ما ظنك باثنين الله ثالثهما». Абу-Бакр Сиддикъ, хьо ма вогӀалахьний, вай шиъ бен вац метта хьуна хӀокхахь. Вайшинна царна кхоалгӀа АллахӀ Дела ву хьуна. АллахӀ Дала цара дина хила долуш долу къамел, Делан Элчано аьлла хила долуш долу къамел Къуръан могӀанашкахь хьадалийна-кх. «وبشر أصحابه يوم الأحزاب». Цул тӀаьхьа Мадинате дӀа а вахана, АллахӀ Дала эцна гучу а ца воккхуш, уьш дӀабахана, цул тӀаьхьа ши дӀа а вахана, уьш Мадинатехь болчу хенахь кхоалгӀачу шарахь а, Абу Суфьянара дуккха эскар вовшах а тоьхна, 10 000 сов тоьлларг эскар вовшах а тоьхна, уьш Мадинатта го биллина, дуккха цхьа хан яллалц лаьттина уьш цхьана баттахь сов. Бусалба нах чӀогӀа кӀезиг бара элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрца барт бина, шуьца ду шаьш нагахь санна шуна мостагӀа тӀелатахь, тхо шуьца ду шуна, тхуна тӀелатахь, шу тхоьца ду аьлла, шайна юкъахь машар бина хила болуш болу, эцу Мадинат чохь болуш болу жуьгташ тӀехь ямартло а йина, Абу Суфьянца къайлаха къамелаш а дина, шу тӀедуьйла, шу тӀедаьккхинчу хенахь чухула агӀор тхо тӀелетар ду, арахула шу тӀелетар ду аьлла хила болуш болу, эцу жуьгташ, Делан неӀалт хуьлийла царна. Ямартло йина Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн Элчано шайга тептар делла нах болу дела, цара уьйр лоцур яцара те, уьш тӀебоьрзур бацара те, Дела возар боху цаьрга Ӏилма долу дела, Делан Элчанашца буьйцу Ӏилма цаьрга долу дела, уьш цаьрх озабезам беш, уьш хила волуш вайн Делан Элчанна ямартло йина цара. Эцу хьолехь уьш болуш, ара агӀо вуьш, чухула агӀо хӀара мостагӀий а болуш, эцу юкъа йогӀу мунафикъинаш а болуш, эцу Мадинатахь, эцу хьолехь болчу хенахь, вай ийман санна доха там бара, амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу хьолехь доллушехь шен асхьабашка, уьш шек ца бовлийтархьама, уьш ца бохийтархьама аьлла-кх, хӀара-м хӀумма а дац, вай цхьа хан яьллачул тӀаьхьа Ферас мохк боккхур бу шуна, Руми мохк боккхур бу шуна аьлла, шен асхьабаш кхаъ баьккхина-кх цо. Бакъдолуш, цул тӀаьхьа Халид ибн Валидара, Ӏумарара тӀемаш беш, Римская империя олу-кх цунах, цаьргара Шам мехкаш хьа а богӀуш, Палестинехь йолуш йолу мехкаш хьа а богӀуш, тахана Иран бохуш хила йолуш йолу, и шиитский бу уьш хӀинца-м тхо, Дала нисбойла уьш. Эццахь йолуш йолу и Ферас мохк берриге хьа а боккхуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, и мехкаш хьа а даьхна-кх бусалбачу наха. Оццул шаьш гатбеллачу хенахь а, вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вуьззина тешна хилла-кх сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шена гӀо дийр хиларий, шега болу кхойкхуш хила болуш болу кхайкхам а буьззина дӀакхайкхабойтур хилар, я воьхна а ца хилла иза, бахьанаш лелош хилла цо, АллахӀ Далла тӀе болх биллина хилла-кх цо. Оцуьнгахь ду-кх вайн бусалба вежарий масал, хаза хила долуш долу масал. Хьо халонгахь волчу хенахь, хьо аттонгахь волчу хенахь цхьатерра АллахӀ Далла тӀе болх буьллийла ахьа, иза ду хьуна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегара хьагайтина хила долуш долу къонахчун гӀиллакх и ду хьуна. Цундела сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала кхин а ду и тайпа масалш делахь а вай дастдеш боху, иштта шена болх биллар чӀогӀа долуш и волу дела шен элчанна, ал-мутаваккилу аьлла, шена тӀе болх буьллуш верг ву иза аьлла, шен цӀе йоккхуш хьастийна а ву-кх иза. Сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала боху къудсий долуш долчу хьадисангахь: «يا أيها النبي», хӀай шен элча боху сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала, «إنا أرسلناك», баккъала ша ваийтина хьуна хьо, «شاهدا ومبشرا ونذيرا», ша ваийтина хьуна хьо ялсаманенца кхаъ боккхуш хьуна тӀаьхьабаьзначарна, ша ваийтина хьуна жоьжахатенца кхерамаш хьуна тӀаьхьа ца баьзначарна, ийман ца диллинчарна. «أنت عبدي ورسولي», шен лай ву-кх хьо, ша ваийтина шен элча ма ву хьо, «سميتك المتوكل», ша хьуна цӀе ма туьллу, шена тӀе болх буьллуш верг ву хьо аьлла. «ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاب بالأسواق», хьо вац хьуна шога а воцуш шен дика лай ву хьо, шога вац хьо, къаршаме вац хьо, кӀеда-мерза ву хьо, нахана юкъахь маьхьарий бетташ, нахана цатемаш беш вац хьо. «ولا يدفع السيئة بالسيئة», хьайна цхьа вон хӀума динчарна дуьхьал вон хӀума деш вац хьо, делахь а къинтӀера волуш ву хьо, хьайца вон хилчаьрца кӀеда-мерза ву хьо аьлла, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала мутаваккил аьлла, шена болх буьллуш верг ву аьлла, иштта цӀе тиллина-кх вайн элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. «فأي واحد يبحث عن مكارم الأخلاق والشجاعة والسخاء والرحمة والمروءة». Муьлхарг валахь тахана вайх къонахаллин масалш лоьхуш, ша къонах муха хила веза, ша хьанах тарвала веза, хаза хила долуш долу гӀиллакх ша хьаьнгара хьаэца деза, комаьрша хиларехь, къинхетаме хиларехь, кӀеда-мерза хиларехь, ша хьаннах тарвала веза. Ша воьдуш, вогӀуш, ша цӀахь волчу хенахь, ша нехан махка араваьллачу хенахь, ша цхьанне ца гучу хенахь ша муха хила веза? Ша ша волчу хенахь муха хила веза, ша нахана юкъахь муха хила веза? Нагахь санна ша вуьззина къонах хила лаьаш хила волуш волчунна Делан элчангахь ду-кх массо а хаза хила долуш долу масал. Бакъдолуш, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала вайна элча хьастош аьлла-кх: «وإنك لعلى خلق عظيم», баккъала хаза гӀиллакхаш долуш ву хьо, шен элча, аьлла. Иштта сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала кхечу аятангахь боху: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة», баккъала а, Делан элчангахь хаза хила долуш долу масал ма ду шуна. Делан элчангахь хаза хила долуш долу масал ма ду шуна, бусалба вежарий, Делан элчан гӀиллакхашах тасадала деза вай, бусалба вежарий, Делан элчан гӀиллакхаш. Цо вайна Ӏамийна хила долуш долу, гайтина хила долуш долу хаза къонахаллин гӀиллакхаш хьаэца деза вай, вай кхуьуш хила болуш болу кӀентий Делан элчан гӀиллакхаш тӀе хьалакхио беза вай, уьш кхиа бахь къонахой хир бу уьш. Амма Делан элчан гӀиллакхаш Ӏаддитина, кхин тахана болуш болчу нахах, кхин болуш болуш болу нахах, царах тарбан вай уьш гӀерташ далахь, до эшаллохуш хила волуш волчун тарван гӀерташ вай и далахь, до цӀаьхха лелаш хила волуш волчун вай тарван гӀерташ далахь, царах къонахой хир бац, умматан пайда а хир бац царах. Масал эца деза Делан элчанегара хьала, цул тӀаьхьа Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма бохху цуьнан тӀаьхьа беза хила болуш болчу, цӀена хила болуш болу лайшин масалш хьа а оьцуш, эттехь ваьш нисдала деза вай, эттехь вай доьзалш нисбан беза вай, бусалба вежарий. Сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала баккъала а шена тӀе болх биллинчарах дойла вай, бусалба вежарий. Халонгахь хуьлийла вай, гаттонгахь хуьлийла вай, паргӀатонгахь хуьлийла вай, цкъа а АллахӀ Дела виц ца винчарах дойла вай, даимана АллахӀ Дела дагахь лаьттинчарахий, даимана АллахӀ Делега сатуьйсуш, оцу АллахӀ Далла тӀе болх биллинчарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.